ketal CM kini borom genang sarunel no jengkono lamsona bagai nacing laja tai joto je kini belum amsen borok kono khabai kubai oron jeng lamsogai jengkono bike rally khet lang thanai o boza ka thai abo obongke taukjat obongke 10 ram bridge jengkono nacing lai tongai oron simi khumulung jara da khumulung ni Maharaj Bir Bikram Lamprajora jengkono oron theke bike rally khlaijangai ami pore jeng himpoto rally khlai kono nuai jora jeng simrik langnai CM ketal phaimani te ekti bono simida lamsonai na tai chairman ba yem jeng tauk je lamsongman ke sini ketal CM bono jeng lamsoglayo khumlung amten borok belakeno tongfujak hamjak laijak bono lamsoglai tonglayo ambangino jeng jotono orok dol ke kuthumlai hayei bono lamsoglai oron singklangnai mata bari bo prothom lanya na khana lokolong te belakeno hambai media friends tinini chuniti pramok thani activities no coverage khainani phaimani bagai tini hekai jengjoton phaimano 6 tarik May 2026 chini miano jeng select khlailai ka elected ka chini borom ganang MDC Runel de Borma bo CM miano elected ka hekai tini bini out taking program nani thangai tongo nuai auditorium hall engkai jehetu bo chini lamati phai tongmani engkai ese 17 backward jala janmo joinogani ese MDC ngai angbonoro lamsogui tongo engkai chini borom ganang Runel de Borma bokhoroksa youth ni president tongmani former president jeng jotu siu chini tipramo thani backbone engkai youth rok idea rok engkai jeng belakhano khatung khajang kha bono Maharaja selection khaikya ba chini party ni torof theke je selection kha chini ese CM nga nei ke jeng khatung laija joto youth rok YTF rok khatung laija engkai ani logi tongo ani logi song totha chini former minister tribal welfare and forest minister borom ganang Mebar Kumar Jamatia ji tongo chini Mala de Borma TWF central secretary
te o jaga chini elakani ngei chini tipramothni youth ngei bono naisubi tongnai joto chini youth leaders rok tongbai o jaga chini prakasong ontusong chini kripesong bebak tongbai so bono naisungi chung tongai kitab oda khe himui ja thanglani oda ni simi ke himba chini plan hangkai bo jaga phaikai jehetu youth belaikhana khapfur laijak bo manmani bagai chung bo khapfur jak no hangkai o jagani theke bokhai bike beithanai जोंखे तो बड़ी बरफ का बाइक तो चालू कर गari बाइक थांनाय बखै बाइक बिथानायाव जागोन